bienvenidos a Amatube. En este video me acompaña mi hermanito Oli. Hola Oli. Oh, hello. En este video, Fuck you. Digo, hoy vamos a hacer un unboxing de juguetes Lego Dragon Ball Super. es Dragon Ball Z. Dragon Ball Z. Si lo queréis ver, los vayáis. ¡Vamos allá! Muy bien, vamos a empezar. Muy bien, vamos a abrir hasta acá. ¡Ay! Se cayó algo, amiguitos. Muy bien, voy a empezar sacando las esferas. ¿Las esferas de poder? Sí. Son las esferas del dragón. Cada una contiene 7 estrellas. Ah. Bueno, una tiene 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Si tenés las 7, Y ahora voy a sacar a este. Muy bien. es Piloco, creo. Sí. Bueno, Y, amiguitos, después va a empezar Oli a abrir. en otro video, claro. Sí. Después voy a hacer un video. Si quieren verlo, busquen Oli Guisantes Fernández. No Oli Guisantes, no Oli Se Guisantes. escribe Oli Guisantes, La pero se gente pronuncia sabe cómo se Oli escribe. Guisantes Fernández, claro. Muy bien, amiguitos, voy a montarlo. Primero acá. Y segundo esto acá. Y, amiguitos, y segundo Mejor dicho, tercero. tercero. Bueno, lo siento, se me cayó uno. Buscalo. Oli, ¿me lo levantas?